Ha? Innsang ah pa cu fate nupi nunsim a ṭulnak ah nunsimtu ding kan si. An sual le an ṭhat lo ah nunsimtu ding kan si. Asile pa biar in ringring, na fa biar in ziangtin na sim thei ding? Nunsimtu ding na si cun nunsimtu ding vekin na nun ṭul sisi. Ha? Khawm paih lo na fate nun na sim theinak ding cun nangmah kha khawm na paih ṭul. Aw, pa hi a va rak menmen lo ve ti hin a phurrit zawng in la aw hlah uh la maw? Pa ih dinhmun a va rak nasa e tiin thatho takin rak la au. Cumi ding si. Curuangah nunsimtu ding na si. Na fate cutin, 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 cutin nunsim ṭulmi na sim theinak dingah nangmah kha na thupi zet. Keimah hi ka thupi zet. Cumi lo ih mah hmuah zei lo viau si ih nunsim rero cu he, he tiah na dunglam in an lo khih ding sisi. In khih ding si, cang lo pi. Kha curuangah innsungsang ah pa cu ziang a si? Nunsimtu ding si. Nunsimmi fate pawl an cohlan theinak dingah cun nangmah na thupi tuk. Keimah hi ka thupi tuk.